sikan tulad ta, di kan agsangsangin pagkadakon ayat ko. Kastan biyag ko agsingsingpet kanto, no awan nakton di ta sibay mo. Sabay kuma kanaipayan kataragsak, umanay alagipem inton kailiwnak. Kastan biyag ko agsingsingpet kanto, no awan nakton ita sibay mo. Sabay kuma kanaipayan kataragsak, umanay alagipem inton kailiwnak. Umanay alagipem inton kailiwnak. Adda mangaw awag yan ka, oras 3:00 ti parbangon, mangigmo samit sa miweng ni aya. May sa papel na siraya na sibay mo, ako na ay ayaten ka. Di may sa anang tedyan ka, ket puso nga grupag yan ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagit tapuson siya ken ka. Ngamin awan kapadpadan nga dagkaungga, awan makabulod nga dakad tuy puso. Sikalaeng biyag ko. Ngamin awan kapadpadan nga dagkaungga, awan makabulod nga dakad tuy puso. Sikalaeng biyag ko. May sa anang tedyan ka, ket puso nga grupag yan ka, ngem di mo pulo